Şimdi sultanı sonsuza dek devirme vaktidir. Şimdi devletin tokadı değil, kılıcı inecek başınıza. Bütün yüreklere ve akıllara hükmedene dek savaşacağız. Bu cüreti onlara canlar gibi ödeteceğim. Taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmasınlar. Dur Necip. Ben Hasan Sabbah. Şelemzar artık batini yurdudur. Bundan gayrı her bir yerde biz olacağız. Tuzak içinde tuzağa düştün Sabbah. Gebertin hepsini. Neticesi senin için hiç iyi olmaz bilesin.